Under 16-ni penalty kick a·bachengna gita am·engaha. Ian team-rangni captain-rang da·o trophy-ko rim·mesoatenga. Jean final man·gen, tangka 5000 aro ia trophy-ko man·anggen. Uni gimin captain-rang da·o ka·dingsmite trophy-ko rim·mesoatenga. Ha, datbo. Kusi ong·ja? Ong·a mo. Jean man·anggen, ia man·gen trophy-kode mo. Trophy-ko name mesokatbo captain-rang. Ga·suenokha mo. Ian under 16-ni penalty kick. Da·o kal·atna gita sing·jok. Biapde Singimari Songgitalgri playground ong·enga. Biap da·o ino kal·atgen under 16-ni. Iarangan team-ni captain-rang. Team-ni captain-rang namen kusi ong·enga. Da·o uamangko joljol team-rangko sualaniko dakenok. Anga entry fees gongsaba ra·ja, indiba bisongna 5000 tangkako on·atenga. Da·o kal·atna gita sing·jok. Da·o joljol captain-rang. Hu, dakan. Hai, referee-rang salam ka·jok. Ko, player, player. Ian referee, Bonka Marak, aro ian kal·na sing·gipa Riknado aro Adra, uan under 16-ni, a·kao. Under 16-ni opening ceremony penalty kick-ko uan dokna gita sing·a. Ha. Sing·mani, sing·mani, Bonkamni. Penalty kick opening ceremony ong·na a·bachengjok under 16-ni, ba under 16 ba under 10 dakgiparangni, da·o Riknado aro a·kao kal·na gita sing·jok, match referee Bonkam. Deti aro ian De Thomson. Da·o dokna gita, a·kao dokna gita sing·jok. A·kao dokna gita chel·a biaprangko ra·a sing·mone, ong·kuja. A·kao da·o dokatna gita sing·jok. Riknado goalkeeper. Rakprate dokatna chonimo, rasonggribe dokte date galanichi. Goal-ko namatja dokatna gita sing·skangjok. Hai. Riknado dokatna gita sing·jok. Riknado ga·supreten a·kako doknapna gita sing·a. Ga·supreten dokatna, ga·supreten Riknado goal-ko chipataha. Goal 1-ko Riknado score ka·a. Da·o a·kao dokatna gita siplengjok. Da·o a·kao dokatna gita sing·a, a·kao dokatna gita am·engjok. A·kao ga·supreten Riknado dokatna gita, ga·supreten a·kao goal-ko chipataha. Nako nanga chel·a uni ong·e nikatja. Bar ong·ana. Riknado second round roangjok. Deti Riknadoko salsetbo. Bonkam baksa baiko kal·na gita am·engjok. Ua salam ka·aniko dakenga. Match referee De Thomson, Deti aro Riknado ong·skaenga. Da·o touch ka·na gita sing·jok. De Thomson touch ka·atna gita sing·aha. Kal·ani bilongen ga·suna gita sing·a. Saksan call ka·ebo. De, dokchengna am·engana, Bonkam kal·anirang bilongen ga·suenga maina ia trophy-na. Ia Singimari trophy-na namen krenge kal·aniko dakenga, under 10-ni player-rangba, under 16-ni, under 14-ni player-rangba. Ong·kujane. Hai, sikbona referee. Ga·supreten Bonkam dokata keeper ga·supreten baiko. Da·o debet baikona namgipa chance ong·enga. Baiko ga·supreten goal save ka·a. Bonkam da·o save ka·na gita man·gen aro man·jagen an·ching agana gita man·jaenga. Da·o referee skani ja·mansa dokato. Da·o baiko ball-ko dokatna gita sika. Singimari trophy-na namen krenganiko dake. Ga·supreten dokata niba Bongot ga·supreten ball-ko save ka·a. Da·o debet draw draw ong·enga. Da·o Bonkam dokatna gita siplengjok. Da·o baiko ga·supreten save ka·na gita chotke. Baiko rakbe joton ka·genchimoba Bonkam ga·supreten tongtong dokatoba napataha. Ko dokatna gita siplengjok. Da·o debet Bonkam save ka·na gita man·genchimode uan da·o second round-o doangnok. Bonkam save ka·e mona uan second round-o doangaha. Baikoba ia Singimari trophy-o sirikariko daka. Singimari trophy-na kal·aniko dakenga. Ia kal·anio under 16 aro under 10-ni player-rang donga. Ia kal·anio da·o debet Riknado aro Bonkam second round-ona doangaha. A·kao aro baiko uamang sirikaniko dakskaha. Da·o A·grip aro A·brian kal·na gita sing·a. Uan match referee Bonkam. Ua salam ka·grikaniko dakenga. Da·o touch ka·aniko daken. Head-ko ra·engana. A·ring head-ko ra·engana. Tel sani ai, maibani. A·ring da·o penalty-ko dokatna gita sing·a, referee Bonkam, dokkuna bine. Da·o dokatna gita sing·jok, ball-ko ga·supreten, A·ring ball-ko dokatna gita sing·a. Ga·supreten dokatachim, A·grip ball-ko rim·suna gita joton ka·genchimoba man·sojaha. A·brian da·o dokna gita sing·a. A·ring dokaha, golsako chipaha. Under 16 aro under 10 penalty kick da·o ga·suenga. Under 16-ona kingking on·ataha. Kal·ani under 10-ni da·o ga·supreten siao! A·palchina ball-ko dokonggigan galani a·selo. Da·o kal·anio golsa golsakosan score ka·enga ia penalty kick-o. Golsa 0-ko score ka·enga, A·ring golsa, A·brian 0. Singimari trophy-na kal·aniko dakenga, namen kal·anirang ga·suenga. Giparang gisik kusuk ong·gija nianirangko an·ching nikatna gita man·enga. Da A·ring chipgenchim ong·ode ia second round dongainokeba. Da dokatna gita sing·a, A·ring ga·supreten namen krenge dokachim. A·brian save ka·genchimoba ga·supreten post nagakpile napangani a·selo. A·ring second round doange A·brian kam. Thomson aro Mikmik kal·na gita sing·a, match referee uan Bonkam, uamang salam ka·grikaniko dakengjok. Da·o toss ka·aniko dakgen. Referee toss ka·atenga bon·kam. Kal·ani ga·suenga. Bilongen ga·suenga. Uan keeper dongchengna am·enga. De·Thomson toss ama. Singimari trophy-na kal·aniko dakenga. Ia namgipa trophy man·anganiko dakgen. Aro tangka 5000. Tangkakode on·atjawajok, bisongna trophy-kosan on·atainok. Mikmik dokatna gita sienga, Mikmik ga·suretan bolko dokata, wa ga·sure dokgenchimoba. Keeper De·Thomson sil pratpile bilaniko daka. Da·o De·Thomson dokatna gita sienga. De·Thomson bolko dokatna gita sienga. De·Thomson ga·suretan bolko dokata, ga·suretan bol napangaha, Mikmik namen chel·chakna gita joton ka·genchimoba. Ha? O, napja, napja nako anga agan setmana. Are sal ning·ani gimin nikachai mona agan setmana. Mikmik namen da·o ka·dongkuenga. Mikmikna namgipa chance ong·kuenga. Maina da·o bet amna gita man·kujani gimin. Mikmikna namgipa chance ong·kuenga. Mikmik da·o dokatna gita ga·suren kataniko dakni Mikmik ga·suren doka. Ga·suren Mikmik! Gol chipataniko dakaha. Kal·anirang bilong Thomson da·o bolko dokna gita tarienga. Thomson dokna gita tarienga. Dokatna gita tarienga. Keeper Mikmik ga·suren save ka·aniko dakachim indiba uan chance man·jaha, referee da·o, referee decision-ko ra·enga, bon·kam, rongsa rongsa dokatna gita sienga. Ino draw draw ong·ode toss ong·genna, da·o Mikmik bolko dokatna gita, Mikmik dokatna gita siengjok. De·Thomson keeper ga·suretan save ka·na gita sienga. Ga·suretan bilpitpitaniko daka De·Thomson. Uan krengbeenga, maina Singimari trophy-ko man·na gita uamang krenge kal·aniko dakenga. Kal·anirang ga·suenga. Da·o De·Thomson Mikmikko dokatna gita sienga. Mikmikko dokatna gita sienga uan ga·suretan dokataniko daka gan golsako chipe mangna. Singimari trophy-o second round doangaha uaba. Ian riknado, da·o kal·ani, Deti aro A·gripni kal·ani ong·skagen. Hai, salam ka·grikaniko da·o dakna gita sienga. Uamang player aro referee-rang salam ka·grikaniko daka, da·o toss ka·aniko dakgen, riknado toss ka·atna gita sienga. Tail-ko ra·aha, riknado, uan tail ong·aha. Da·o riknadonakon Deti, Detini dokchengani. Deti da·o dokna gita sienga. Riknado referee skataniko daka, Deti ga·supreten dokatna gita sienga. Deti ga·supreten golko chipataha. Deti da·o rebet golsako score ka·a, skanggipa dokanio. Da·o A·grip chipgen aro chipjagen agana gita man·jaenga. Referee riknado. Ga·supreten donatenga da·o A·grip. Singimari trophy-na namen krenganiko dake. Ga·supreten dokachim jim rasong gribie. Deti ga·supreten ja·skuchi save ka·suna gita man·aha. Kal·anio da·o dipet Deti golsako score ka·aha. A·grip da·o dipet dongkuja. Da·o dokatna gita siengjok, ara dokataniko dakachim, Deti dokataniko dakachim, dokonggen ia·sel indiba. Deti amangaha. Kal·ani second round ba quarter final match. Deti baksa A·ring da·o salam ka·aniko dakanggen. Referee-rangkoba salam ka·aniko dakgen. Toss ka·ataniko dakgnok da·o. Toss ka·ataniko dakgnok. Singimari trophy-na kal·enga. Bako ra·gen, aganbo referee uan bichang. Sa kongbangko ra·ong·a? Kongbang mangmabana. Ronggittamtan dokgen. Dokchengani re. Hai. Da·o Deti dokatchengna gita siengjok. A·ring namen save ka·e raka indiba. Man·rikja rasong gibri. Deti da·o dipet golsako man·a. Semi final golsako score ka·aha Deti da·o A·ring dokatna gita siengjok. A·ring dokatna gita siengjok. Ko anu echang referee. A·ring ga·supreten dokat. A·ringba ga·supreten golko chipataha. Singimari trophy-na krenge kal·aniko dakenga. Deti gnigipa changna doknapna gita siengjok. Deti dokatna gita siengjok gnigipa changna. A·ring ga·supreten bilachimo! Bilgenchimoba Deti ga·supreten golko chipatska. Singimari trophy-na under 10, under 16. Ian quarter final-ko kal·engjok. Deti ga·supreten chipataha da·oba. Oi, na·sok. De, da·o dokatna gita siengjok A·ring. Gnigipa changko A·ring dokatna gita siengjok. Deti ga·supreten save ka·achim. Ua, dokonggigalani a·selo. Deti da·o napatgenchim ong·ode amaigenok. Semi final doangaigenok. Indiba. Oi, man·ja, man·ja, sandal man·ja. Chakate dongbo bon·kam. Da·o dokatna gita siengjok. Deti ino napata ong·ode bede doangaigenok kusi kusi. Agana man·ja. Napja, draw, draw. Da·o laija keeper. A·ring da·o dokatna gita siengjok. Ian last-gipa. Ga·supreten dokata. Oh, ga·supreten keeper Deti save ka·ata a·selo bia semi. Referee, ong·kujane. Uan De·Thomson aro De·Thomson riknado uan quarter final kal·na gita siengjok. Singimari trophy-na. Da·o toss ka·jokma. Referee Wechang Stone. Da·o salam ka·aniko dakgrikengaha. Kal·atna gita siengjok. Mini dokchengna. Hai. D Thomson ga·spre dokatani, ga·spre dokachim, jeman apja rikna dona namgipa chance ong·enga. Singgimari Trophy-o semi final doangna gita. Rikna namen krenganiko dakenga. Napatgijaniko dakaha. Da·o rikna doken, chel·aoni katna man·janaba na·a agana. Rikna da dokataniko dakenga, rikna ga·spre dokat, goal score. Final doangna gita rikna dona namgipa chance ong·e. Oh, ga·spreten goal chipataniko dakaha. Baita baita goal ong·jok. Hai, da·o rikna dokatna gita sitaengjok, D Thomko. Ga·spreten rikna chipata, Singgimari Trophy-na galani namen rikna krenganiko dakenga. Ama chajok D Thom. Ian Riknado, under 10-ni captain. Da·o semi final-ko kal·na gita singjok. Semi final-o sokdani gimin kusi ong·ama ong·ja? Kusi ong·amo? Oe. Singgimari Trophy-ko man·na gita skama sikja? Ska. Na bon·kam kamna ka·dongama? Oe. Ka·dongsang? Oe. Da bon·kam. Na semi final-na sokangani gimin kusi ong·ama ong·ja? Ong·a. Na Riknadoko amna ka·dongama ka·dongja? Ka·dongsangaba. Ka·dongsanga. Oe. Acha, acha, de, betul. Rang salam ka·grikna gita singjok saksak gipinko. Aro referee-koba bisong salam ka·e dakengjok, ian referee wechang. Da·o bisong torch ka·aniko dakenga. Riknado captain. Namen Singgimari Trophy-ko man·na gita krenga. Sign dokchengani. Bon·kam namen kam·kariko rim·e dongenga. Da·o semi final Riknadomung ga·akemung bisong namen krenganiko dakenga Singgimari Trophy-na. Bon·kam dokatna gita singjok. Riknado ga·suran bilna gita jamangaha. Semi final. Bon·kam versus Riknado. Adasa. Da·o Riknado bolko dokatna gita singjok. Riknadoba namen krenga, Singgimari Trophy-ko man·na gita. Maina trophy dam rakani trophy ong·ani gimin. Man·na gita Riknado ga·sura dokata. Riknado Singgimari Trophy-na krengani a·selo. Noksikko ga·surate gol chipata. Da bon·kam gnigipa changna dokna bak. Riknado namen krenga. Aro bon·kam apsan daken krenga. Da Riknado namen save ka·na gita joton ka·jam, save ka·na gita joton ka·genchimoba bon·kam kal·akpile ban tugipile golko chipata. Da Riknadoni dokskani ong·engjok gnigipa changna. Riknado da dokatna gita singjok gnigipa changna. Uan wechang referee, bon·kam da·o save ka·gen aro ka·jagen agana gita. Wa, Riknado ga·surate post nagakpile gol chipataha, maina Singgimari Trophy-na namen krenganiko dakenga. Ade ia trophy-ko man·genchimode janggi tanganio uamang skanggipa changna trophy man·chengpe ong·gen. Uni gimin da bon·kam gittamgipa changna dokatengjok. Da bon·kam ga·suprete dokatenga. Bon·kam ga·suprete dokate uan golko score ka·aha. Gol gittamkon joljol score ka·a bon·kam. Da Riknado chipgen aro chipjagen agana gita man·ja. Riknado da dokna sita singjok, ian bon·kamgipa doknabani ong·enga Riknadona. Acha, amgen aro amjagen agana man·ja. Ga·suprete dokata uan. Gol gittam gittamko score ka·a. Da rongsa rongsa uamangna doknabaniko dakgen. Bon·kam dokna gita singjok. Da bon·kam dokatna gita singjok. Ga·suprete bon·kam, wa, napatja, Riknadona namgipa chance ong·enga. Riknadona namgipa chance ong·enga. Final doangna gita Riknado namen krenga. Krengbe dokataniko dakenga, Riknado ga·suprete dokata. Indiba save ka·a, uan da·o touch ong·aigenok. Doknapna gita chance man·jajok bisongna. Somairang dongjaengani gimin da·o touch ong·gen. Hai, hai, hai. Gudu bujok, ibabo bon·kam, hai, salam ka·jengbo. Salam ka·grikbo, da·song doknapade bilongen ga·sujok. Set, jala gudu jokko haganbo. Saksa call ka·bo. Sa call ka·gen? De. Da bon·kam aro Riknado. Hai, touch ka·bro, touch ka·bro. Saksa. Two, three. Riknado call ka·gen na. Tel ong·ode nade amjajok sirikjok. Het tamangjok bon·kam final doangjok. Uan final kal·na gita singjok. Bon·kam aro Deti. Singgimari Trophy-na final kal·na gita singjok. Da·o trophy-ni manager baiko da·o trophy-ko ra·dili bai. Hai da·o touch ka·ani penalty-ni na president ro. Wa da·o final kal·na gita singjok. Sa man·gen agana gita man·ja. Gonggi jabe a, alim lahan dokatna gita singa. Detiko amna gita ka·dongaima? Name man·chan ka·donga? Singgimari Trophy-ko amna gita ka·dongama? Name Singgimari Trophy-ko man·na gita ka·dongama? Bon·kamko amna gita namen ka·dongama? Ka·dongana. Gita singjok, bolko tariengaha. Bon·kam dokatna gita singjok. Uan Deti goalkeeper, uan bon·kam skanggipa changna dokatna gita singjok. Bon·kam ga·supreten doktu datigala. Namgipa chance ta bet. Naniko daken. Da Deti dokatna gita singjok, namen krengbeenga. Deti bolko dokatna gita singjok. Wa, apsan grik uan, rongsa 0-0 sakgnin doktu datigalenga, maina final. Singgimari Trophy-ko man·na gita sakgnin krengbeani a·selo. Doktu datigalanirangko an·ching nikna gita man·enga. Da·o dokatna gita singa gnigipa changna. Deti goalkeeper. Wah, napja namgipa chance, da·oba Detina ong·taienga, maina bon·kam da·oba. Post nagata a·selo goal-ko napatja. Haide ia Singimari trophy-o Detinan bang·bate chance ong·enga, penalty kick-ko. Detina sakgiparang bang·enga. Agrorang biomang. Da·o Deti dokatna gita singjok. Deti ga·supreta dokatna gita. Deti, oh, apsan grik ong·enga. Ronggni bolsa bolsa. Dol gnian, sakgnian team rakanigimin. Da·ode chikrikna gita man·jaenga. Da·o bon·kam tingatna gita siblingjok. FIFA-ni president chakani dongja. Wow, Rongsako score ka·a, bon·kam. Da·o napatgen ong·ode draw ong·gen, indiba napatjagenchim ong·ode Singimari trophy-o bon·kaman champion ong·aigenok. Mai rokom ong·gen, da·o Deti namen ka·tonga tik tik dakanirang ong·enga Detina. Da·o Deti dokna gita bolko tarienga. Da·o referee Bechang bolko tarie on·atenga. Deti da·o dokatna gita singa, mai rokom ong·gen agana gita man·ja. Ua, keeper bon·kam namen save ka·na gita krenga. Ua, Deti ga·supraten chipataha. Bon·kam jotton ka·genchim man·ja. Da·o Rongsa, Rongsa. Rongsa, Rongsa, o. Draw ong·ode tuatchuha. Ua, songde jiba amainok. Kolsa, Kolsa. Da·o dokatna gita singjok. Wow, bon·kam ga·supraten dokataha. Da·o Detiba dokaniko dakgen. Mai rokom ong·gen agana man·ja. Sakgnian krenga. Da·o Deti napatgenchim ong·ode, uan touch ong·aigenok. Singimari trophy-na sakgni name krenga. Bechang name nitbo, line-rangko. Da·o Deti mai rokom ong·gen, ka·tong tik tik dakenga sakgnini gisepon. Bon·kam. Wow, draw, draw, uan bisong da·o. Touch ka·aniko dakenok hai, bye bye. Final sana sani rasonggen. Salam ka·chengbo ia, referee-rangko salam ka·bo. Dedongrangko. Oh, kal·aina rasong sakgniba salam ka·griko. Sakgni bon·kam salam ka·griko. Final. Sakgnian da·o touch ka·aniko daken Bechang. Saksan ra·ibone, sa ra·gen. Bon·kam ra·genna. Hai, au gaitbo, au gaitbo, final ong·anigimin. Au gaitbone, hai. One, two, three. Tel, Detisa final man·jok dia. Rasong name Deti man·a, ai, baba. Penalty-ni president da·o trophy-ko on·atna gita singa Detina, ra·chakbo hai. Jakpa dokatnamo. Detina trophy-ko on·ata. Songdetbo, songdetbo. Songdetbo. Final man·jok Deti. Hai, bon·kamko salam ka·bo. Ai, bulguni man·angjok. Oh, guys, oi, nangko interview ra·aniko daken bai, babuda. Bacha. Na, ia bilsi 2023-ni Singimari penalty kick championship ong·emna namen kusi ong·ama? Ua. Na, bon·kamko amna gita ka·dongjachimma? Ma ka·donga? Ua. Ka·donga. Mikkangchiba na ian dakgipa penalty kick-rango bak ra·kugenma? Ua. Mikkangchini nauten ga·su ong·atkugen. Mikkangchiba bak ra·bo. Ian pak semi final-o sigiparangba dukna nangjawa. Aro final-o sirikgiparangba da·o duk ong·abo. Aro first round-o sirikgiparangba de·rongba da·o duk ong·na nangjawa. Mikkangchiba an·chingna bate nambate dakangkugen. Medal-rang on·e aro tangkarangko on·e an·ching kala tariko dakkugen. Ai, Detina jakpa dokatnaba jangsa. Champion ai, songni mijatko champion. Ian champion. Nangkoba ra·gen. Ia chang Singimari penalty kick tournament-o na·a final-na sokgen namen kusi ong·ama? Ong·aba. Aro ia final-o ama cha·genchimoba na·a dukde ong·jakonba? Ong·jaba. Mikkangchi nambate kal·na jotton ka·na gita na·a namen krengangkugenma? Oe. Oh, acha, mitteljokne.